Teungku, kiban huköm suntik peumutih, kareuna nyan teungoh hit that lawét nyoe. Ya, nyoe Teungku teujadi bak ureueng inong nyang itam, ureueng agam nyang itam. Ha, kléng, itam, kleuet, klat lom. Nyang yo teuh lheueh suntik bak muka, muka putéh, aki itam. Nyan ka gét teuh. Nyan meunan. Ka Teungku, takalon kondisi jih ilée. Apabila seandainya tarobah beuntuk tuboh teuh, itu haram. Lagée cuntoh boh idong nyang pésék, tapeujeuet keu mancong, jak krut-krut alih, jak tamah-tamah ék lat-lat, jak boh-boh tatu, itu haram. Maka dalam hal masalah peumutih nyoe, payah takalon ilée Teungku, ék sampai na mubah beuntuk tuboh? Oh, hana mubah beuntuk, cuman dari warna itam sagai jih jeuet keu putéh. Nah, itu boleh-boleh saja. Dan tergantung bak kasat. Kasat droeneuh óh watée neusuntik peumutih nyan keu soe? Keu suami. Boleh. Karena sering terjadi masalah ngon cekcok lam rumoh tangga Teungku karena ureueng inong itam. Kadang-kadang lé ureueng agam geuhôi keu ureueng inong sigoe-goe, "Eh, kléng!" Ka kléng lé. Hantom pernah gét dua karena gara-gara ureueng inong itam. Sigoe-goe óh watée malam Teungku ka maté lampu, seupôt ngon lampu, seupôt ngon ureueng inong lom. Lé ureueng agam hana geuthom raba pih, sigoe-goe ka salah raba. Ya, beuna neukalon. Nyan ka ilée, tergantung bak kasat. Meunyoe kasat droeneuh keu suami untuk memperindah hubungan dalam keluarga, bék cekcok sabe, boleh-boleh saja. Tapi bila seandainya kasat droeneuh keu ureueng agam laén, supaya mangat neutarék perhatian agam laén, itu hukumnya haram, Teungku. Ka, selanjutnya, bila seandainya óh watée keutika neusuntik peumutih jeuet keu mudarat tuboh neuh, itu hukumnya haram. Tapi bila baik-baik saja, han jeuet keu mudarat tuboh, itu nggak apa-apa. Cuman peusan lôn bacut leubeh gét bék, Teungku. Keupeue teuma cantik putéh muka bila seandainya baten hana gleh? Ya, seubeutôi jih untuk tapeulagak harmonis dalam rumoh tangga, tergantung bak akhlak dan setia geutanyoe. Kiban akhlak tanyoe keupada suami, nyan nyang payah tapeugét mantong. Hana payah tarobah-robah nyang ka lheueh neuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam.